Nā, e te iwi, kei te whakawhiti atu tātou ināianei ki tētahi mātanga pūtea, mātanga tāke hoki, ki a Willie Te Aho i Kirikiriroa. Tēnā koe, Willie. Āe, kia ora rā, Scotty. E hoa, ka whai hua rānei te iwi Māori i te tapahitanga mai o ngā tāke a te hunga utu nui, te hunga whai rawa rānei? Āe, mō ngā tāngata pēnā i a koe, nui atu i te 70,000 tāra, engari mō ngā tāngata pēnei i au nei, kei te tautoko ake i tēnei whakaaro i te mea, ko ngā tāngata nui atu i te, te pūtea nui atu i te 70,000 tāra, ka taea e rātou te whakatipu ngā mahi ohanga, mahi pakihi, nā reira kei te tautoko ake au i tērā āhuatanga. E hoa, he whare ōu, kāre ōku whare. Nā, ka pēhea rā te hunga, ka pēhea rā te hunga utu iti e whai hua ai i tēnei momo kaupapa tāke hou nei? Ā, mō te tāke hou e mōhiotia ana ko te tāke e tāpiri nei, arā te GST, ā, he ngāngara kei roto i tērā āhuatanga, tautoko ake au i ngā āwangawanga kua puta mai i a Shane Jones i tāna i kōrero ai, ka patua te rawakore. Nā reira, kei te tautoko ake au i te āhuatanga kia hikina te tāke i runga i ngā kai, ngā momo taonga katoa, i runga i te whakaaro ka tautokongia e te kāwanatanga ngā mea rawekore, i te mea ka mōhio tātou ko rātou ka patua e tēnei tāke tāpiri nei. Me te aha e Willie, te tāke tāpiri nei e piki ake nei ki te 15 ōrau, te nuinga o ngā whānau ka raru i tērā tūmomo whakaritenga he whānau Māori, nē rā? Āe, tika rawa atu, me te mōhio anō hoki ko ngā whanaunga nō ngā moutere, ā, ko ētahi o te, e, e, te ao Pākehā ka raruraru i tēnei āhuatanga, nā reira, ko ngā mea rawakore katoa ka patua, āe, ā, ko te paihēneti o rātou, he Mā, te nuinga he Māori. Kei te kite rānei tātou i te āhuatanga tūturu o nā hīnara i āianei i te mea mai rānō te kōrero mō nā hīnara e kī ana, āwhinatia te whai rawa, Whakarērea te, te rawakore. Karau te whakaae ki tērā, i te mea ko te wā o te tūpuhi tēnei, he recession tēnei kei te rapua e rātou ngā huarahi katoa, i huri rātou ki tētahi rōpū tohunga ki te whakaputa tētahi ripoata mō ngā momo huarahi e pā ana ki ngā tāke, ngā mea tino taumaha rawa atu i waihotia, Ngā mea kei te whakaarohia, arā, ko te property tax, ko te GST, ā, me te whakaiti anō i te nui o te tāke i runga i ngā mea whai rawa me kī. Nā reira, karau te te whakaae ko tēnei te upoko māro o Nahinara, ā, he wā tūpuhi tēnei, ā, kore taea te pēhea kei te rapua e rātou ētahi huarahi, ko te tūmanako, ā, ka whai rātou i ēnei āhuatanga me te ringa māmā mō ngā tāngata rawakore. Wā poto noa iho e toe ana Willie, kāre a John Key i te whakatū tāke whenua, he mea pai tērā ki te iwi Māori, nē rā? He, he mea pai rawa atu tērā ki, ki a tātou i te mea kei te noho ō tātou whenua kāre he, he rōpū whakahaere i runga, he nui ngā rēti kei runga, kei te whakakorengia ia tau, ia tau ngā rēti, nā reira kāre he take o te tapa i tētahi atu tāke i runga ake i ngā whenua, i ngā whenua Māori anō hoki. Willie Te Aho, mātanga ki ngā mea katoa o te ao, tēnā rā koe e hoa. Kia ora rā Scotty.